Relax. Salute a veteran, asshole! Cara normal aqui. Ai, ai. Nice. Isso aqui. Isso.